Аммаҕа Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө тэрээһин үлэлэр саҕаланнылар. Сэрии тыыл бэтэрээннэригэр анаан Лээги түмсүү дьоро күнү тэрийэн, быйыл ыытыллыахтаах дьаһаллары билиһиннэрдилэр. Итиэннэ дьиэлэринэн сылдьан ытык кырдьаҕастарга бородууктанан көмө, төрөөбүт күннээхтэргэ өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттардылар. Лия Станиславская сюжетыгар. Юбилейгынан, аха, уонна бу Кыайыы 70 сылынан бу биһи бэйэбит махтал уруккутун уруккутун туттарабыт. Дьиэбит этэҥҥэ буол, өссө даҕаны дорогой буол. Ити курдук Лээги түмсүү хас биирдии ытык кырдьаҕаһыгар Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө, итиэннэ өрөгөйдөөх үбүлүөйдэринэн өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттарда. Лээгиттэн төрүттээх тыыл педагогическай үлэ бэтэрээнэ Мария Семеновна Дмитриева быйыл 85 сааһын томточчу туолла. Мария Семеновна сэрии саҕаланыыта 10 саастаах кыыс оҕо үлэ бары ыарахаттарын көрсөн улааппытым диэн кэпсиир. Сэрии хаҕаламмытыгар уже биһи үөрэнэр да кыахпыт суох буолан хаалар. Бурдук быһыытыгар эллэ бурдук баайыытыгар эмиэ көмөлөһөбүт. От үлэтигэр окко эмиэ баран көмөлөһөбүт. Тоһоннук дьэ үлэттэн үлэҕэ иһин сылдьаҕын. Лээги түмсүү Кыайыы сылынан бэтэрээннэригэр ураты болҕомто ууран, олоро сылдьыбыт түөлбэлэригэр Лээгигэ десант тэрийэр баҕалаах. Итиэннэ Аман Аахара сиригэр-уотугар Кыайыы ыһыаҕар барыларын бииргэ түмүөҕэ. Сэриигэ баран кыттыбыт, уонна төннүбүт, төннүбүт буойуннары уонна арҕаа фроҥҥа уонна илин фроҥҥа сылдьыбыт дьоннор барыларын анаардааммыт, тыыс да барыларын ааттарын-суолларын, ханна өлбүттэрин, ханна көмүллүбүттэрин тыыс да барыларын испииһэктээн, тыыс да барыларын оҥордубут. Хас да нэһилиэги ситимниир Лээги түмсүү инникитин да элбэх былааннаах. Дойдуларын ахтан-санаан, саҥа кинигэлэри, ырыалары өссө да айа, суруйа туруохпут дииллэр. Лия Станиславская, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.